أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وله الحمد في الآخرة، وهو الحكيم الخبير. Soura Saba, se enn soura ki ti revele a Makka avan ki Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, ti kit Medina. E nou pou trouve ki dan sa soura la, Allah pe koz lor tawhid, ki vedir krwar dan Allah selman, e osi krwar dan le akhira. E Saba, sete enn pep ki Allah mansione dan sa soura la, kom enn exanp dan Lekoran. Aya 1. Glwar a Allah, a ki apartenir tou seki ena dan bann lesiel e later, e a li tou glwar dan lavi fitir, ki vedir le akhira. Li saz e li bien informe. E ki vedir li saz, savedir li pardonn nou pese. Aya 2, li kone seki ena ant dan later e seki sorti de la, seki desann depi lor lesiel e ki mont ver li, e li grasie e li pardone. Aya 3, bann infidel, savedir bann seki pa krwar dan Allah, zot dir, ler lafin dimond pa pou vinn lor nou. E Allah dir Leprofet, dir zot, me wi, li sir pou vinn lor ou, par mo Rab. Li kone seki dimoun pa kapav persevwar, e mem pwa pli peti ki enn fourmi dan lesiel e later pa kapav esap li. Tou kiksoz pli peti e pli gro ki sa, mansione klerman dan enn liv, savedir Lekoran. Aya 4, afin ki li rekonpans bann ki ena lafwa e ki fer dibien, e sa bann la pou gagn lepardon e fournitir an abondans. E sa, ankor, se le akhira, kan bann seki krwar, seki ena lafwa ki pou gagn rekonpans Allah. Aya 5, me bann ki fer zefor pou afebli nou sign, savedir bann seki pa krwar, zot pou gagn enn pinision, enn siplis doulore. Aya 6, bann ki finn gagn konesans trouve seki finn desann lor twa depi kot to Rab. Savedir zot inn krwar dan Leprofet. Se laverite ki gid zot ver lesemin Allah, Lepwisan ki merit nou lwanz. Aya 7, bann seki pena lafwa ki dir, eski ou oule ki mo montre ou enn dimoun ki pou dir ou ki apre ki ou finn konpletman kase an peti bout, ou pou vinn dan enn nouvo kreasion? Sa, se enn mokri ki zot pe dir. E zot pe dir ki kan dimoun mor, eski Allah pou refer zot viv, pou retourn zot kouma zot ti ete avan? Se enn mokri ki zot pe fer avek Leprofet. Me biensir, Allah kapav fer li. Aya 8, eski li invant enn foste lor Allah oubien li fou? Non, sa bann la pa krwar dan lavi fitir e zot pou gagn enn pinision. Zot egare bien lwin depi dan lesemin drwat. Aya 9, eski zot pa trouve seki ena devan zot e deryer zot, lesiel e later? Si nou oule, nou kapav fer later anglouti zot, ou nou kapav fer bout lesiel tom lor zot. Ladan, Li vreman enn sign pou tou serviter ki tourn ver Allah. Me selman seki pa krwayan, zot pa krwar ladan e zot pa trouve. Aya 10. Nou ti anefe fer enn faver a Daoud. O montagn e bann zwazo, repet avek li. E nou ti fer bann fer, savedir bann feray vinn mou pou li. E li ti kapav fer boukou kiksoz avek feray. Kan Daoud alayhis salam li ti pe lir Zabour, bann montagn e bann zwazo ti repet avek li. Se kom enn mirak. Aya 11. E nou ti dir li, fabrik bann kot de may konple e mezir bien zot bann may. Fer osi lebien. Mo obzerv seki ou fer. Donk sa, sete bann jaket ki zot mete pou al lager, e Allah ti montre li fer sa ki pou protez limem. Allah ti montre li anmemtan kouma pou protez li e et zis anver lezot. Aya 12. E nou ti fer divan obeir Suleyman. So lavans dan enn matine ki ekivo a enn mwa lamars. E dan lapremidi, enn mwa osi. E nou ti fer sours kwiv koule pou li. Savedir, sete bann divan ki ti pe obeir li e mars dan so lord, par lord Allah. E parmi bann djinn, ti ena ki ti travay sou so lord, parmi permision de so Rob. E si parmi zot, kikenn ti devie de nou lord, nou ti pou fer li gout pinision laflam. Suleyman alayhis salam, li ti resevwar boukou don de Allah. E li ti ena boukou rises. Aya 13. Zot ti fabrik pou li seki ti oule, bann grot, stati, bol gran, kouma basin e sodier bien stab. O fami Daoud, travay e remersie Allah. Me bien pe parmi mo serviter rekonesan. Aya 14. E kan nou ti finn desid so lamor, seki ti montre zot ki li finn mor, sete selman enn ti bebet later ki ti ronz so baton. Alor ki li ti pe trap so baton, e so baton inn ronze par sa bebet la. Alor, kan li ti tonbe, bann djinn finn realize ki zot ti vreman konn bann sekre, zot pa ti pou kontigne dan zot pinision degradan. Aya 15. Asireman, ti ena enn sign pou dimoun dan Saba, dan zot pei, de zardin adrwat e agos. Allah dir, manz seki ou Rob fourni ou e remersie li. Zot ti ena enn bon pei e enn Rob ki pardoner. E sa, sete Saba, sete enn pei ki Allah ti anvoy so pinision. Aya 16. Me zot ti tourne e nou finn anvoy lor zot inondasion depi delo enn rezervwar, e nou finn sanz zot de zardin e zardin avek bann fri amer, tamarin e kelke lotis. Parski zot ti dezobeisans anver Allah, Allah finn inond zot e zot zardin finn gate. Zot pa ti krwar dan le axira. Aya 17. Nou ti pini zot par sa parski zot ti infidel. Eski nou pini koumsa lezot ki pa bann gran infidel? Non, Allah pini selman bann ki pa krwar dan li. Aya 18. Nou finn plas ant zot e bann lavil a ki nou ti donn nou benediksion, bann vil distinge, e nou ti bien kalkil distans ant zot. Vwayaz ant zot lanwit e lezour an sekirite. Aya 19. Me zot ti dir, O nou Rob, rann nou bann vwayaz pli long. Zot finn fer ditor a zotmem, parski zot pa ti kontan seki Allah ki'nn donn zot, e alor nou finn fer de zot de size de konversasion e nou finn kas zot, zot bout bout. La vreman ena de sign pou tou dimoun pasian e rekonesan. Sa bann abitan de sa rezion la, olie remersie Allah pou zot fasilite transpor e vwayaz, ti demoli tou par violans e zordi, dimoun rapel zot selman kouma enn zistwar. Aya 20. Lide Liblis, savedir le Shaitan, lor zot ti tom vre. Zot ti swiv li, exsepte enn parti parmi zot ti krwayan. Aya 21. Li pa ti gagn okenn pouvwar lor zot, me par sa, nou finn kapav disting bann ki krwar dan lavi fitir e bann ki ena dout lor la. Ou Rob li survey tou kiksoz. Aya 22. E dir zot, priye seki ou pretann et bann bondie apar Allah. Zot pa posed pwa enn peti fourmi dan bann lesiel e lor later. Zot pa ena okenn par ladan e li, li pa pran okenn ed de zot. Savedir Allah, li pa bizin zot ed, me se zot ki bizin so led. Aya 23. Intersesion avek li pou profit selman bann ki finn donn permision. Savedir, lezour di zizman, seki kapav intersede, savedir kikenn ki kapav demann Allah pardon pou kikenn, se selman avek la permision d'Allah. E kan tou laper finn kit zot leker, zot, setadir bann interseser, pou dir, ki ou Rob finn dir, setadir a lord Allah finn done, zot pou dir, rakont laverite, se li ki gran, le O. E la, zot pou aksepte ki Allah le pli gran. Aya 24. Dir zot, kisannla donn ou fournitir depi lor lesiel e later? Dir zot, se Allah. Alor, se swa nou ki swa lor bon semin, oubien klerman dan legarman, oubien se ou. Savedir, kisannla ki dan egarman. Aya 25. E dir zot, pa pou poz ou kestion lor krim ki nou finn fer, ni pou poz nou kestion lor seki ou finn fer. Aya 26. E dir zot, nou Rob pou reini nou, e answit pou ziz ant nou an tout zistis. Se li le ziz ki konn tou. E Allah pe dir le profet, dir zot, montre mwa seki ou finn atas avek li kom asosie. Non, se pa posib, se li ki gran e saz. E nou finn anvway twa a tout limanite pou anons bon nouvel e pou averti bann dimoun, me laplipar dimoun pa konpran. E dir zot, a kan sa promes la, si ou pe dir laverite? Se sa ki zot pe dir, kan le promes Allah pou vinn laverite? Allah dir, dir zot, ou ena randevou enn zour ki ou pa pou kapav retarde ni avanse d'une heure du temps. Aya 31. Bann ki pa ena lafwa dir, nou pa pou krwar dan sa Koran la, ni seki ti vinn avan li. Si to ti kapav trouv bann malfeter, kan zot pou dibout devan zot Rob, sakenn pou ranvway blam lor so kamarad. Bann ki ti meprize pou dir a bann ki orgeye, si pa ti ena ou, nou ti pou vinn bann krwayan. Sakenn pou anvway blam lor so kamarad. E bann ki orgeye pou dir bann ki ti meprize, eski se nou ki ti anpes ou swiv bon direksion kan ou ti gagn li? Anfet, se oumem ki kriminel. Aya 33. Alor, bann meprize, savedir bann seki ti pe asosie avek Allah, zot pou dir bann orgeye, me se gras a ou konplo, nwit e zour, ou ti ordonn nou pa krwar an Allah e donn li dezegal. E zot pou deklar zot regre a vwa bas kan zot pou trouv pinision la. Me nou pou instal de karkan, savedir bann metal an feray dan zot likou. Eski zot pou gagn enn lot pinision seki zot ti merite pou zot aksion? Aya 34. Nou pa ti finn anvway okenn avertiser dan okenn lavil ki so bann abitan ki viv dan le lix pa finn dir. Savedir Allah inn anvway bann mesaze dan tou bann pep avan e zot ti dir, nou pa krwar dan mesaz avek ki ou finn anvwaye la. Savedir, zot tou bann pep, zot inn, enn kantite ena ki'nn refiz krwar dan zot profet. Aya 35, e zot dir, nou ena pli boukou dibien e zanfan ki sa bann la, e nou pa pou gagn okenn pinision. Savedir ki bann profet la, zot pena ase dibien e zot, zot ena dibien. Aya 36, dir zot, Allah pe dir profet, dir zot, laverite se ki mo Rob etann e bien restrenn seki li fourni a bann ki li oule, me laplipar dimoun pa konpran. Aya 37, ni ou fortinn, ni ou zanfan pou amenn ou pli pros de nou. Sel selwi ki ena lafwa e fer dibien pou rapros avek nou, e sa bann la pou gagn enn doub rekonpans pou seki zot inn fer, e zot pou an sekirite lor letaz, savedir lor axira. Aya 38, me bann ki fer zefor pou afebli nou sign, savedir bann seki pa krwayan, pou amenn zot dan pinision. Aya 39, Allah pe dir leprofet, dir zot, mo Rob etann oubien li restrenn seki li fourni so bann serviter kouma li oule. Tou depans ki ou fer dan lesemin Allah, li ranplas li. Se li ki pli bon fourniser. E lezour ki li rasanble zot tou, li pou dir bann anz, eski sa bann la ki ti pe ador ou? Zot pou dir, gloire à toi, se twa nou patron, pa zot. E anefe, zot ti pe ador djinn, laplipar parmi zot ti ena lafwa an djinn. E sa zour la, enn pa pou kapav ni profit, ni fer dimal a lot. E nou pou dir a bann ki ti fer ditor, gout pinision dife, ki ou pa ti krwar existe. Aya 43, kan nou ti resit nou verse kler, zot ti dir, li selman enn dimoun ki oule anpes ou ador seki ou anset ti pe adore. Savedir leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e zot dir, sa nek enn mansonz invante. Savedir, Lekoran, so bann revelasion, sete invante. E bann san lafwa dir apropo laverite ki zot finn resevwar, sa se klerman mazik, ki leprofet ti fer mazik. Me sa, se enn eskiz pou zot pa krwar dan li e Allah so bann sign. Aya 44, nou pa ti amenn zot de liv avan sa, ki zot ti kapav etidie, e nou pa ti anvway zot okenn avertiser. Aya 45, bann avan zot osi ti demanti zot mesaze, e zot pa ti gagn enn diziem de seki nou ti donn sa bann la, e zot finn repous zot mesaze, e get kouma mo rezet zot ankor. Aya 46, dir zot, mo donn ou enn sel konsey, leve devan Allah, swa a de oubien ou tousel, answit reflesi bien. Ou kamarad leprofet pa ti fou, li selman pe averti ou avan enn gran pinision ariv lor ou. Aya 47, mo pa ti demann ou okenn saler, pran li pou ou. E mo saler depann de Allah sel, e li obzerv tou kiksoz. Allah dir, dir zot, mo Rab se laverite ki mo lanse kont bann foste, se li ki konn tou seki nou pa kone. E laverite finn arive, foste pa kapav kre nanye ni repete. E dir zot, mo egare, mo legarman travay kont mwamem, tandi ki si mo swiv bon semin, se gras a seki mo Rab finn anvway mwa par revelasion. Li antann tou e li pre de nou. Aya 51. Si nou ti kapav gid zot kan zot pou sezi par laper, e pa pou ena esape, e pou may zot pre lamem. Aya 52. E zot pou dir, nou finn gagn lafwa. Me kouma zot kapav atenn lafwa de si lwin? Lafwa bizin gagne lor later dan lavi, pa apre lamor. Aya 53. Zot ti dir avan ki tou sa pa existe, e zot ti pe lans sa bann koze la. E zot ti pe dir sa dan vid e bien lwin. Zot ti dir rezireksion, zizman, tou sa, li bien lwin, petet pa existe mem. Aya 54. Li pou form enn obstak ant zot e seki zot dezire, kouma ti ariv a zot partizan, savedir bann pep avan, parski zot osi, zot ti dan enn gran dout e zot pa ti sir. Alhamdulillah, tou sa se enn rapel ki le axira li existe e nou bizin krwar dan le axira e nou bizin travay dir pou le axira. Alhamdulillah. سبحانك اللهم وبحمدك، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.